Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал 570 пин гектар ҫӗре сухаласа акса ӗлкӗрмелле. Хальлӗхе республикӑри ял хуҫалӑхӗсенче ҫурхи культурӑсене акаҫҫӗ. Патӑрьел, Вӑрнар, Комсомольски районӗсенче 30% ытла ака-суха ӗҫне пурнӑҫланӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Елчӗкри ҫӗр паттӑрсемпе тӗплӗнрех паллашрӗ. Елчӗк районӗнчи 55-ри «Прогресс» ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗнче тӑрӑшакансене ҫил-тӑвӑл та, ҫурхи ҫумӑр та, юр та хӑратмасть. Вӗсем хӗрсе кайсах пысӑк ӗҫе пикеннӗ. Ӗнел, Тускел, Елчӗк, Патреккел, Акчел, Элекҫей Тимеш ялӗсен ҫӗрӗсене тирпее кӗртмелле-ҫке. 1860 гектар тырӑ акмалла. Ҫавӑнпа пурӗ тӑватӑ бригада кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр тӑрӑшать. Хальхи вӑхӑтра эпир хамӑр бригадӑпа илсен, тӑваттӑмӗш бригадӑпа илсен, акатпӑр икӗ комплекспа сӳре ӗҫӗсене вӗҫленӗ, культиваци ӗҫӗсем те ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ. Акмалли тата где-то ӗнтӗ ку эрнере эрне вӗҫне вӗҫлесшӗн акса тересшӗн тырӑсене. Петр Скворцов ертсе пыракан хуҫалӑхра яланах ҫӗнӗ технологисемпе пуринчен малтан усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Нумаях пулмасть акмалли комплекс туяннӑ. 15 миллион тенкӗ ҫурӑ тӑракан агрегатӑн тракторне Канадӑран, сеялкине Украинӑран илсе килнӗ. Агрегат сразу акма пултарать сухаламан ана ҫинче. Вӑл сарлакӑшне 12 метр илсе пырать. Суткана акма пултарать 150 гектартан пуҫласа 180 гектарччен. Ҫӗнӗ технологине пӑхӑнса ӗҫлетпӗр. Пӗтӗм ӗҫсене пурнӑҫличчен тӗш тырра имҫамлатпӑр. Ӗлӗк сельчиксем тума йывӑрччӗ, ку ҫинче сельчик те кирлӗ мар, хӑйне автомат машина ҫинче заправка тӑватпӑр та, удобрение есть, тыррине яраҫ тенде ларса пыракан ҫеҫ те кирлӗ мар. Тракторист хӑй навигаторпа пӑхса пырса тӳп-тӳр акса пыма пуҫлать. Кунта пире ӗнтӗ ялта ӗҫлекенсене ӗнтӗ нушине кура ӗнтӗ питӗ лайӑх тесе калаҫҫӗ. Ку йышши техника харӑсах темиҫе ҫын тумалли ӗҫе пурнӑҫлать. Ҫавна кура вӑхӑт та сӗрмелли-ҫунтармалли шӗвек те перекетленет. Унсӑр пуҫне ҫӗр ҫурӑласран упрама пулӑшать, ӑна нӳрӗ тӑратать. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.